quai. Il est une heure exquise à l'approche des soirs, quand le ciel est empli de processions roses, qui s'en vont effeuillant des âmes et des roses, et balançant dans l'air des parfums d'encensoir. Alors, tout s'avivant sous les lueurs des craies, du couchant dont s'éteint peu à peu la rougeur, un charme se révèle aux yeux là du songeur, le charme des vieux murs au fond des vieilleries. Façade en relief, vitraux colorés, bandes d'amour captives dans le deuil des cartouches, femmes dans la poussière des fleurs et les bouches, fleurs de pierre égayant les murs historiés. Le gothique noirci des pignons se décalque en escalier de crêpe au fil dormant de l'eau, et la lune se lève au milieu d'un halo, comme une lampe d'or sur un grand catafalque. Ah, les vieux quais dormants dans le soir solennel, sentant passer soudain sur leurs faces de pierre les baisers et l'adieu glacé de la rivière qui s'en va tout là-bas sous les ponts en tunnel. Ah, les canaux bleus à l'heure où l'on allume les lanternes, canaux regardés des amants qui devant l'eau qui passe échangent des serments en entendant gémir des cloches dans la brume. Tout agonise et tout se tait. On n'entend plus qu'un trait mélancolique air de flûte qui pleure, seul dans quelque invisible et noirâtre demeure où le joueur s'accoude au châssis vermoulu. Et l'on devine au loin le musicien sombre, pauvre, morne, qui joue au bord croulant des toits. La tristesse du soir a passé dans ses doigts, et dans ses flûtes à trous il fait chanter de l'ombre.